Il était une fois le chaos. La vie avait disparu, la morte a aspiré de sa bouche et elle est morte à son tour. Un tas de cailloux, la mort et le vieillard. Pendant les longs silences qui auraient pu durer des jours ou des années, la morte avait eu le temps de penser, d'imaginer le vieil homme lorsqu'il était moins vieux, de se demander pourquoi il avait commencé, à quel moment il était devenu monstre. Elle imaginait qu'il avait dû se passer quelque chose, qu'il ne devait pas être si mauvais de nature, et que les hommes qui, comme lui, n'étaient pas si mauvais de nature, ne devaient pas se mettre du jour au lendemain à manger leurs semblables. Elle se disait, qu'est-ce qui fait un jour un homme décide de tuer les autres hommes? Oui. Comment l'homme, qui était un animal qu'elle connaissait bien, car c'est elle qui, depuis bien des siècles et millénaires, les avait tous, à l'exception, bien sûr, de ces mangés par les vieux hommes, tués, assassinés, contaminés de maladies en tout genre, empoisonnés, poussés du haut des falaises les plus abruptes, ou encore fait exploser au cœur des guerres les plus sanglantes. Enfin, elle savait ce qui les constituait et les détruisait. Elle les connaissait. Comment donc l'homme, cet homme, avait-il bien pu devenir si monstrueux? Le vieil homme et la mort. Non, c'est pas leur genre à eux. Leur graisse se touche un peu comme ça. Leur immense bouche s'effleure sûrement les jours d'orgie. Mais ça, c'est pas pareil. C'est pas du fait exprès. C'est pas des petits cœurs prépubères qui palpitent. Une petite bite prépubère qui se dresse douloureusement dans un jean trop serré. Des petits mains moites, des petits tétons durcis, des poils qui s'hérissent. Un long frisson glacé dans le bas du dos lorsqu'il pose la petite main moite sur ta cuisse molle. Non, ces deux-là, ça n'est que des montagnes de graisse sale, et alors dans un monde si petit pour deux immenses montagnes de graisse sale. Il est bien difficile de ne pas se fleurer la bouche. On entend le bruit de la mer un peu. C'est tout ce qu'il reste. Un bruit doux pour des amants sales. C'est des montagnes au milieu de la mer, comme des volcans régurgitant tour à tour les eaux et le sang. Il n'y a rien de plus beau aussi. Il n'y a rien de plus beau, je crois. Le monde, l'immense monde, devenu tas d'eau et de sang et de volcans et la mer. C'est humide et froid. Ça pue. Mais ça, tout le monde s'en fout. Parce que le monde, maintenant, il n'a plus rien à sentir. Ça ne sent rien la mort. Ça ne sent rien le vieil homme gras devenu montagne. Le nez est parti. Parce qu'il ne servait plus à rien. Ou le nez s'est habitué à l'odeur du sang, de la merde et de la graisse.